Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Чӑваш хӑйӗн паттӑрне манмасть. Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 89 ҫул ҫитрӗ. Юсав пырать, ҫурт ҫӗнелет. Шупашкарти Николаев урамӗнчи тӗп сыватмӑша юсанипе пӗрлех ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Терроризм ҫулне пӳлер. Чӑвашкино пӗрлешӳ ӗҫченӗсем районсене тухса хирӗҫ тӑрӑва сивлекен кинофильмсем кӑтартаҫҫӗ. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Григорьевич Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 89 ҫул ҫитрӗ. Чӑваша ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Шуршӑлта та космос паттӑрӗн тӑван тӑрӑхӗнче чӑваш кӑйкӑрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Андриян Николаев пӗрремӗш хут космоса 1962 ҫулхи ҫурлан 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Уҫлӑха тӗпчемелли ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космосра пӗрремӗш хут радиоҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Историре пӗрремӗш хут пиҫиххипе ҫыхӑнман. Тепӗр сакӑр ҫултан Андриян Григорьевич каллех тӗнче уҫлӑхне тухнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ҫак вӑхӑтшӑн ку рекорд пулнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Космонавта хисеплесе унӑн тӑван тӑрӑхӗнче паян та халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, юлташӗсем, вӑл хывнӑ ҫулпа каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурин те паттӑр ентешӗмӗртен тӗслӗх илмеллине, тӗллеве яланах пурнӑҫлама тӑрӑшмаллине каларӗ. Сумлӑ, мухтав, паттӑр чӑваш геройӗсем пирӗн манӑҫмаҫҫӗ. Чӑнах та Андриян Григорьевич Николаев пек паллӑ ҫын чӑваш ҫӗрӗ ҫинче паян паянхи кун ҫуралман тесе каламалла. Эпир унпа мухтанатпӑр, анчах та Андриян Григорьевич хӑйӗн пурнӑҫӗпе, пӗтӗм ӗҫӗсемпе пирӗн чӑваш патшалӑхне ҫӳлелле ҫӗклес тӗллевпе пурӑннӑ пулнӑ. Андриян Григорьевич ҫӑлтӑрсем патне вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн эпир, конечно, ачасем пулса вӑл вӑхӑтра. Вӑл тӗнче шайӗнче те, пирӗн Чӑваш Республики шайӗнче те. Ну, эпир ку районта, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсемшӗн пирӗншӗн вӑл чӑннипех те чӑн-чӑн паттӑр. Пирӗншӗн паянхи кун вӑл ҫуралнӑ кун, мӗнле калама, уяв. Конечно, эпир ӑна яланах асилетпӗр. Унӑн паттӑрлӑхӗпе мухтанса кунран-кун лайӑх ӗҫсем туса тӑвасшӑн. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем космонавт летчикӑн мемориал комплексӗнче чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Чӑваш паттӑрӗн ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва ҫитӗнӳсем тума ҫунатлантарӗ терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗнчи классем Пермь хулине, пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшӗнчисем вара Крыма. Шупашкарти кадет корпусӗн ачисем спортпа вӗренӳ пухӑвне ҫитнӗ ӗнтӗ, пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Аслӑ классем автобуспа пулсан, кӗҫӗннисем вара Симферополь хулине ирхи пилӗк сехетре самолетпа вӗҫсе тухрӗҫ. Шупашкарти аэропортра ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле кадетсене пирӗн ӗҫтешсем те ырӑ ҫул сунса ӑсатса ячӗҫ. Ҫурҫӗр иртни икӗ сехет. Ачасен ку вӑхӑтра тутлӑ ыйхӑ курса ҫывӑрмалла пек, анчах та Шупашкарти аэропорта килекенсем кун пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Тепӗр темиҫе сехетрен Крым тӑрӑхне ҫар ӑсталӑхне туптама ҫитӗҫ вӗсем. Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Артемий Алексеев пӗчӗкренех кадет тумне тӑхӑнма ӗмӗтленнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӑнтӑрта пуҫласса вара шухӑшлама та пултарайманччӗ тет вӑл. Кадетско корпусне поступить тунӑ хыҫҫӑн эпир Крыма вӗҫетпӗр тесе каларӗҫ. Эпӗ вара хатӗрлеме пуҫларӑм. Эпӗ паян 12 сехетре тӑртӑм. Артемий пекех ҫурҫӗрте тӑракансем е пачах ҫывӑрман кадетсем аэропортра чылайӑн. 198 ача, аслисем 18-ӑн, вӑл шутра икӗ тухтӑр. Икӗ эрнене яхӑн чӑваш кадечӗсем ҫар ӑсталӑхне туптанипе танах сывлӑхне, ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Даниил Траҫ халиччен Крымра пулман. Пӗртак пӑлханатӑп тет, анчах та ҫавӑнтах кадетсем йывӑрлӑхран хӑрамаҫҫӗ тесе хушса хурать. Ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӗренме пуҫлӗҫ. Унччен вара Хура тинӗсре шыва кӗме те, тантӑшӗсемпе ҫывӑхрах туслашма та май пулӗ вӗсен. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Тыр-пула хӑвӑртрах пӳлмесене кӗртмелле, ҫӗрулми кӑларса пуҫтармалла, ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акса ӗлкӗрмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене Чӑваш Енре 240 пин ытла гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. 600 пин тонна яхӑн тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ. Ҫапла пӗлтереҫҫӗ республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен. Вырассине 90% ытла пурнӑҫланӑ. Елчӗксемпе Патӑрьелсем ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Кунта вырма вӗҫленнӗ. Пӑрачкавпа Улатӑр районӗсенче те тӗш тырӑ ҫапмаҫҫӗ. Хуратулпа куккурус пухасси ҫеҫ юлать. Республикӑри ытти районсенче 100 ытла хуҫалӑхра хирте карапсем ишме чарӑнман-ха. Тыр-пул тухӑҫӗ кӑҫал пит савӑнтармасть. Гектартан вӑтамран 24 центнера яхӑн ҫеҫ тухать. Ку пӗлтӗрхинчен 3 центнер сахалтарах. Ҫӗрпӳсемпе Вӑрнарсен кӑтартӑвӗ лайӑхрах, 28 центнерпа танлашать. 16 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Кунта Вӑрмарсемпе Патӑрьелсем лайӑх ӗҫленине палӑртмалла. Вӗсем 100 ытла гектартан пухма ӗлкӗрнӗ. Республикипе вара 633 гектар ҫинче 12 пин тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр путвалта вырӑн тупнӑ. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем кӗрхисене акассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 100 пин ытла гектар ҫинче кӗрхи тул тата ыраш ӳсмелле пулсан, паян 73 пин ытла гектар ҫинче ӗҫ вӗҫленнӗ. Канашсем ку енӗпе маттурсем. Сӗнтӗрвӑррисем те кӗрхисене акса пӗтернипе пӗрех. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Юлашки ҫулсенче республикӑри сыватмӑшсене ҫине тӑрсах тӗпрен юсаҫҫӗ. Пӗлтӗр районсенчи тата хуласенчи 30 сиплев ҫурчӗ ҫӗнелнӗ. Кӑҫал тата 38 сыватмӑшӑн сӑн-сӑпачӗ улшӑнмалла. Тӗп хуларинче иртекен ӗҫсемпе эпир паллашса килтӗмӗр. Николаев урамӗнчи тӗп хула сыватмӑшӗнче ҫынсем кӑткӑ пекех хӗвӗшеҫҫӗ. Пӗрисем сывлӑха ҫирӗплетме, тухтӑртан пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ пулсан, теприсем хӗрсех ҫурта юсаҫҫӗ. Шалтан та, тултан та. Пирӗн больницӑна та ҫак ҫул 13 миллион ытла юсав ӗҫӗсене валли уйӑрнӑ. Вӗсемпе ӗнтӗ эпир пирӗн учрежденин больницӑн тӑррине ремонт туса пӗтертӗмӗр халӗ. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, фасад ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, тулти юсав ӗҫӗсем. Вӗсене эпир сентябрь вӗҫӗнче, ҫак ҫулӑн сентябрь вӗҫӗнче валли вӗҫлеме планлатпӑр. Юсассипе пӗрлех кунта чир-чӗре тупса палӑртмалли, сипленмелли ҫӗнӗ хатӗрсем туянаҫҫӗ. Вӗсем валли 25 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Маммографи кабинетне кӗрекенсем ҫӗнӗлӗхе хаклама та ӗлкӗрнӗ. Эпӗ тин ҫеҫ маммографи тухрӑм. Вӑл ҫӗнӗ. Тӗрӗсленӗ чухне ыраттармасть те. Флюорографи кабинечӗ те урӑхланнӑ. Оборудованипе пӗрлех кабинета та ҫӗнетнӗ. Хӑйсен регистратура, салтӑнмалли тата тӗрӗсленмелли пӳлӗм. Сипленме килекен хӑйне хӑтлӑ туйтӑр тесе ҫапла уйӑрнӑ. Ҫак вӑхӑта тӑхӑр единица пысӑк оборудовани илтӗмӗр. Вӑл шутра пирӗн ҫӗнӗ флюорограф, маммограф, эндоскопический оборудовани виҫӗ штук. Ҫавӑн пекех тата паллиатив пациенчӗсене валли пирӗн отделенине валли ҫӗнӗ оборудованисем килеҫҫӗ. Ҫак кунсенче тата эпир кӗтетпӗр икӗ ҫӗнӗ автомашина ҫак паллиативный пациентсене валли усӑ курма. Ҫӗнӗ оборудованисене эпир ноябрь вӗҫӗччен илсе пӗтерессе шанатпӑр. Республика хыснинчи укҫа-тенкӗсӗр пуҫне больницӑра хӑйсем ӗҫлесе илнӗ кӗмӗле те усӑ кураҫҫӗ юсавра. Унта валли 1 миллион тенкӗ ытла нухрат уйӑрнӑ. Ҫакӑ коридорсене тата палатӑсене юсама каять. Вӑл укҫапах кунта галотерапи кабинетне ҫӗнетнӗ. Кашни кун виҫӗ тапхӑрпа ҫынсем тӑвар сывлама ҫӳреҫҫӗ. Пӗр сехете тӑсӑлакан сеансра сывлав органӗсене, ӳт-чӗре, юн пусӑмӗн чирӗсене сипленнипе пӗрлех илемлӗ кӗвӗ итлесе киленме пултараҫҫӗ. Эпӗ кунта пӗр ҫул каялла солевой пещерӑна сывалма килсе. Пӗлтӗр урӑхла пулса кунта кабинет япӑхларахчӗ. Пукансем пулса креслосем вырӑнне. Халь питӗ лайӑх, илемлӗ музыка янрать. Ҫак музыкӑпа наслаждаться туса ҫывӑрса кайма та пулать. Тӗп хула сыватмӑшӗнче кӑҫалхи юсавпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Ҫитес ҫул кунта сиплев ҫуртне кӗмелли картлашкасене ҫӗнетесшӗн, регистратурӑра та тӗп юсав пулӗ. Ҫаксене валли паян кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ыр тӑвакан ырман пархатарлӑ ӗҫ тума ӑнтӑлакансене авӑнӑн пиллӗкмӗшӗ пӗрлештерет. Ҫак кун тӗнчипех ырӑ тумалли кун тесе йышӑннӑ. Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ пуҫарнипе ӑна 2013-мӗш ҫултанпа палӑртаҫҫӗ. Халӑха юравлӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ чӑваш хастарӗсем пирки пирӗн черетлӗ сюжет. Пӗлтӗр кӑна-ха чӑвашла туй сиктерсе ҫемье чӑмӑртанӑ Маркияновсене Пучинкере аван пӗлеҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьере ӳснипе пуррине пуринпе пайламаллине вӗренсе ӳснӗ Сергей пархатарлӑ ӗҫсемпе яланах палӑрса тӑнӑ. Хальхинче вӑл 11 ҫул ӑс пухнӑ тӑван шкулне пысӑк парнепе килнӗ. Пирӗн ялта чӑвашлӑха упраса тытса пырас текенсем тата чӑваш культурине сыхласа хӑварас текенсем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Сергей Петрович Маркиянов тата унӑн мӑшӑрӗ. Пирӗн шкула чӑваш кӗнекисемпе тата ҫак кӗнекесене хумалли вырӑн стенд парнелерӗҫ. Чӑваш илемӗпе капӑрлатнӑ хӳме вырнаҫтарнӑ кӗнекесем те халӑх кун-ҫулне сыхӑ упракан еткерлӗх. Чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишши хайлавӗсем кунта ытларах. Вӗсем тӑрӑх несӗлсен тӗнче курӑмне, ӑс-хакӑлӗпе халалне уҫласа илме пултарӗ Пучинке шкулӗнчи кашни вӗренекен. Истори вӑл кашни халӑхӑн тӗрекӗ. Пирӗн куна ялавсем пур. Ялавсем икӗ пайран тӑраҫҫӗ. Ӗлӗкхи ялав, пирӗн мӑн асаттесен ялавӗ, хальхи ялав. Шӑпах пирӗн ҫырӳте кашни ялавпа танлашать. Эпир пулнӑ, ӗлӗкхипе ҫыхӑннӑ, пур пулатпӑр хальхи пурнӑҫпа. Ҫӗре пӑрахнӑ вӑрӑ шӑтатех, ырӑ тума ӳркенмелле мар кӑна. Аслӑрах ӑру ҫак яваплӑха алран вӗҫертмесен Хусанкайсем, Айхисем, Николаевсем, Бичуринсем ҫуратӗ татах та тӑван ҫӗр. Ҫынсем пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗр-и, ырӑ ӗҫ туса курнӑ-и? Кӑҫал ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ мӗнпе палӑрса юлӗ? Шупашкар урамӗпе иртекенсене манӑн ӗҫтешсем ҫак ыйтусене пачӗҫ. Эп ялти ҫын, ялти ҫын. Ялта пурӑннӑ май, ну, тӗрлӗрен ял хушшинчи ҫырма-ҫатрасенче илем кӗртмелли ӗҫсене хутшӑнкаланӑ. Вӑрмансене кайса кайӑк-кӗшӗксене те хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне тӑрантарнӑ тес пулать-им. Чӑваш нимине яланах хутшӑннӑ, пулӑшнӑ, тӑванӗсене, кӳршсене, ваттисене пулӑшнӑ. Ну, тӗрлӗрен тата ытти ӗҫ-пуҫра. Эп ӑна ҫынсене памаллине ӑнланнӑ ҫамрӑк чухне пӗр вӑтӑрсенчен иртнӗ чухне чечексем питӗ нумай лартаттӑмччӗ те, вара чечексем ҫурӑлсассӑн, вӑл ӗнтӗ вӑхӑтра касмасассӑн вӗт-ха вӗсем пӗтеҫҫӗ те тата тухмаҫҫӗ. Вара эп ӑна пӗлсе касаттӑмччӗ те, ҫав чечексене больницӑна илсе каттӑмччӗ те, кама курап, ҫавсене вӗт тыттараттӑмччӗ, праздник мар чухнех. Врачсене те пама тӑрӑшаттӑмччӗ, кабинетсене кӗртсе лартса параттӑмччӗ. Вара эпӗ ӑнланса ҫитрӗм, что, оказывается, ҫынна парсассӑн пурнӑҫ ҫулӗ уҫӑлнине пӗлсе ҫитсе вара кайран вот ҫав апат-ҫимӗҫсене ҫавӑн пек ҫынсене пулӑшма тӑрӑшаттӑм. Эпир таҫта та пӗтӗм субботниксенче эпир ӗҫленӗ. Эпир ял ҫыннисем ялта та карчӑксене те пулӑшатпӑр. Халь хам ҫитмӗлте пулсассӑн та сакӑруннисене ӗҫшӗ пулӑшап эп магазина илсе магазинран кӗртсе парап мӗнле пулсан ҫавӑн пек. Ҫулсеренех авӑн пуҫламӑшӗнче Раҫҫейре террора пула пуҫ хунисене, ҫавӑн пекех тӑнӑҫлӑхшӑн кӗрешсе пурнӑҫран уйрӑлнисене аса илеҫҫӗ. Чӑваш кино пӗрлешӳ ӗҫченӗсем те районсене тухса пусмӑра сивлекен кинофильмсем кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Патӑрьелӗнчи Хирти Пикшик ялне ҫитсе килчӗҫ. Пирӗн пуласлӑх туслӑхра тата Решение о ликвидации кинофильм сыпӑкӗсене кӑтартнӑ хыҫҫӑн вырӑнти халӑхпа терроризмпа экстремизм хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре паян 128 наци ҫынни пурӑнать. Вӗсен йышӗнче пӗр-пӗрне курайманни, килӗштерменни, халӑх тӗсӗпе е тӗнӗпе ҫыхӑннӑ хирӗҫтӑру сиксе ан тухтӑр тесен куллен ӗҫлемелле. Тӗрлӗ шайри ертӳлӗх кӑна та мар, тӑнӑҫлӑх тени кашни ҫын теприне хисепленинчен, ӑнланса, ҫураҫура пурӑнма тӑрӑшнинчен нумай килет. Шӑпах ҫакӑн пирки каласа кӑтартаҫҫӗ те пӗлтӗр чӑваш кино ӳкернӗ «Пирӗн пуласлӑх туслӑхра» кинофильм сыпӑкӗсем. Пирӗн пуласлӑх туслӑхра ятлӑ документальный кинона эпир Чӑваш Республикин Министерство культури пулӑшнипе ӳкернӗ. Вӑл кино чӑннипех те хӑйне евӗрлӗ интереслӗ кино пулчӗ. Эпир ҫак кинопа тӑрӑшрӑмӑр кӑтартма тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсем республикӑра мӗнле туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кинофильма ӳкернӗ вырӑнсенчен пӗри шӑпах Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ. Хыҫҫӑнах залта пуҫтарӑннисем террористсем общество умне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратни ҫинчен каласа кӑтартакан «Решение о ликвидации» илемлӗ фильма пӑхма пултарчӗҫ. Ун пек киносем тата кирлӗ, и вӗсене нумай кӑтартса тӑмалла. Основной ӗнтӗ шкул ачасене пирӗн поселени многонациональный дес пулать ӗнтӗ. Ӗмӗрӗпе эпир чӑвашсемпе тутарсем лайӑх пурӑннӑ. Ачасемпе ҫамрӑксене уйрӑмах экстремизм тата терроризм серепине ҫакланасран асӑрхас тӗллевпе йӗркелекен акцие Чӑвашкино пӗрлешӳре тӑрӑшакансем тата та ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ӑҫта ҫитессине пӗрлешӳ сайтӗнче хыпарлаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.